Stop buying po kami kaya ito pong ginagawa namin, stop buying. Boss, stop buying ngayon ako. Ito boss. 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 Ayan po yung kasama ko, tatlo po kami, yan. Yan kami, Parman Mike. Yee! Ayan. Oh, mape-extra naman ako. Ayan. Ayan po, dito po kami sa bukid. Stop buying po kasi. Nag-actual po kami ng daga. Ayan po yung aktualan namin. Yan. Yun yung kasama namin. Tatlo lang po kami. Yan. Umuulan po boss. Ayan oh. Yahoo!